Awa, ara Soninkan xamu kanu, kuɲini ro Mama do kiɲene kata xa bana be su yan kunbenu ga woterin kana waxati ke dimanche na wutu jamane ke noxon ma duna noxo ke su o taxare ke waxati. Lenki décembre xaso ke 20 sino 2022, ke ŋa gemu talata ŋa lenki. O kuɲinde wala kata a xa bane be su. Xibare benu ga kito maxa lenki, o na ro kun kiɲanda xa o taxan bisimilla. Na loxu warendi o raka Mahina. Mahina yaxaru yugo nuro terende yugo dabari décembre xaso ke 15 sino 2022. Na wutu Mahina yi nan daga ma Bafulabe ni jonkoyi kanda gume ŋa ke ŋa ni préfet ŋa ni xotankoya ke ŋa ni jimpi ŋa jin xoto be ga yi maxa. Ke ŋa wo 20 kota baka lenki. Kebe safante ŋa yi maxa, i ga yiro ke ŋa wo terene ke ni i wa mula SOMAGEP ke ŋa ni golira be, golira ke be jonkoyinte ŋa wo do jin xibare ŋa ti wa munda ke na li, bawo yugonu ra kun golen sigindi a wo sine baka yirigi. O na bugu no ŋa jamane ɲumanko nda meɲe yugo ɲa ken kota. Meɲe ke noxondi ra koyi nanti 150 kanu kuŋo Bugura Koro, Bugura Koro yimme a ke ŋo Bagineda norendi, i wa mula na kun kara bawo kanu ku tage, i ma tage sariye kille kamma. Ken danŋe fale doxotoron xarala yugo kama, i ra ken jabati alhadi ke kota, nan gemu décembre xaso ke 18 ŋa sine 2022 Fafa, Fafa banŋe ŋa, Ansonŋaw marandi. Ku benu ga ra yugo ke jabati ku ma tuyi fina. Sedanu ga ra kebe ko kunda koyi nanti yugo kiri i kagu ɲaxare ɲa ɲi di me nan kafi i mobili wurundana ŋa. Xa seru kuru ga kati me i ra yaxare ke ro mobili wurundana ke i ro kun ŋa ra daga kandi i ro yugo keri i mobili i ro ken daga. Simaye di sine 2020, i ɲi ga ra yugo ke reɲugo i ra ken xa jabati. Kitte bugu ken kama i ga ra xalisi ntugani kitte ga bugo a kama. Ken danŋe fale mobili xoro yugo, i ga wo ti kebe ra camion a faka kotelen ŋa, yimben giri da ya koy danginte ke Dorokoroma, ke ŋa wo Bura marandi, a ro Yoroso naxa 50 kilomètre. Kotele be ga ɲi wuru fo ke noxondi xoni, a wo tengene tonnu 10 ya, yimben da a subi. Sedanu nda koyi nanti yimbe ke ma bugudi noxo su yi, mobili ke yimme an kumiti duyi. Yaxa murunde wo tari kudo kebe ga ri ti ke golle ke ŋa ra wo tuni moxo be. Xaramoxo yaxare yugo a ri reɲugo nan kafi kadungoli ɲalema ŋa i daga i bugunte Bamako kati Kitayi. Tarata danginte ke, ke ŋa gemu décembre xaso ke 13 ŋa sino 2000. I ga wo da kati Kitanbanŋe ŋa, yaxare ke yimme dagante ɲa ɲi ɲaxa ŋa Kita. Kita ro Bamako naxa mobili ke wuru 12 ku ɲa hay ga kare. A yimme ro Kita naxa ma i dangini 50 kilomètre di. A ɲa sababu ya seru ku sikki su i ɲonkin toxari sere bane ma bugari. Furumpi ɲimme su ɲa a yilankaran ŋa. O demandanu ku benu ga ro dema kudo o ga ro xenparan danganu ku gajana moxo be ke ŋa ni MINUSMA ŋa. Juma danginte ke ni toxo yare, yare be ga wo tini ken da paturi ke ŋa ɲa juma ke kota décembre xaso ke 16 i ro soro buru ku kati me Tombouctou. Paturi ke xoni noxondi demandanu ku ŋa ni MINUSMA ŋa kun seru filli kun toxari ku ŋa ni Hatanxullu ŋa. Kun seru filli toxari, soro naxati kun jogari. Seru filli benu ga toxari, bane xoni ke ni yaxare ŋa. Ken danŋe fale, sere barantu ku yimme sorundi, i manke yugo no, ga wo ti kebe ra Musa Malam, i manke yugo no, ga wo ti ken da Musa Malam, a ken xa, i ra ken xa kari fi ke noxondi. Nan bugu xibaren di o ra ka jamane palle xibarun ŋa, o na kiɲe ma Senegali. Simaye da Senegali depitenu i ɲi ga soxi me wure. Depitenu filli kun xoni kiten kiɲe Amy Ndiaye ma ga wo xitini a kota ŋa. Kun ŋa ni Massata Samb do Mamadou. Manxayi ke danŋe fale seru ku xoni i sanki i ra buto dantanto ɲa i nta kiɲene depiten bulonŋe noxondi. I ga ra wucce ɲa ke ŋa i sagerini depiten bulonŋe noxondi hankali i ra ga ke ɲeri. Nan daga tiya. Tenenŋe ke kota i kiten kuti seru ku filli i ri wara kaso ŋa sino 2 kaso me. Maremu xibaru benu ga ɲi maxa lenki ni kiɲanda xa kuɲa feke o taxara no gem no xumani. Alla ga na duganta, inshallah.